Andele mkumbia zanya mpungutukanu wa vanga zule ntoto. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Oh, eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Oh, kanyonya badunyonya mukongo. Kani finga badu finga mukongo. Ye kani tiaka badu tiaka mukongo. Eyaye kulusanza. Oh, eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Kani bela baku bela mukongo. Kani tiaka baku tiaka mukongo. Kani nyonya baku nyonya mukongo. Eyaye kulusanza. Oh, eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Eyaye kulusanza. Inga mampungu tukanu. Tonda za zingi kwa ngeye makongo. Ningeye watu sola tutumba mu mitoto mya kongo. Ningeye tukabankaka ngakazeto watu vana nsilulu zako. Zitwari sanga zikengerelanga. Zizangulanga musikongo munzilange ya kimpeve kimazayo kimayala. Nsila busunga budedede. Uzangu kamu kodata munsilulu za Kongo. O makongo ngunda nkembwe mayangi. Mumamo mamonso no mawabonga mawasa. Beto ni bayaku bena Kongo tutama na mulanda nsila. Yisisili bakulu. Bafuila munsamu wahu. Bafuila mudimbu kyaki. Bafuila mu mitoto mya Kongo. Wa ubunge yo tutela masetata. Yawiye kanimbandu ya sala. Yawiye kanimbandu na vutula salu. Bonza mumbandu ya bakulu beli na lundendo. Beli nwananga mvita za Kongo. Idi ya utamampungu tunatonda. Watu solele muntoto myaka chopa beto bana bakongo na matsuwa kubatuna ti tutondele tata o watela masemfumu mpu ngoyi lukanda ngutangoko mudimbu kya ngoyi ya mpeve yana sala ngoyi ya mpeve yana koka peve o tata yana yonzika mumbanza Kongo tuka mukingunza keto ye muzaka sadimbu kya tuka munatuka kya sililemba na bakulu mbongi ya Kongo mbongi bangunza mfuma o tata uvandila amatokwezi ndumba makala kabitungi ye bisali byange bya ngudi mutalila mamo minatalila nsieto Kongo o tata nkampila biesema yaki una mudiojo kwa baboba bonso no batela masemu tunga mbangu yoyo tuka kwa mfumu mpu tuka kwa mfumu bakela tuka kwa mfumu masengo tuka kwa mfumu miaka zolo gabi o tata wada yina masama zulu mako kwa bawo kani ntangwa Kongo ifina mane uchele kashi siri nsaka ko tangwa nsaka ya vyokele wabu tukotele mungu ilu mfu mamingi ntantuka kubikidi kansi beto tunabana baku bena Kongo tudilanga tuyaulanga tuyobililanga tusansukilanga o tata mu mitoto mya Kongo munlangwa Kongo buna ningeye foti tusweka wena wangula bila bya menga wena wangula o tata mbawu yena lema yena vunguta mu mitoto mya Kongo o tata kereka dolokolo lyako Kongo lengeye liwasola liwatumba musi Kongo musimpandu musimpindu kondolo mpeve bukongo kalendi yala ko miateo buna bwa butata ni bimangu byange tulombele baboba wasiwa dimbu ni bawo fotitela masa wabu muyala mu mitoto ya Kongo ni bala ba Kongo fotivunga fotikitula tata muvaika mu buzengi mukinanga mukinkole mukitantu mukimbi munsalulu za bonso na bonso pasita kala tovutuka munzila ya busunga tata musarila munsilulu zako ziwatuvana mumbanza Kongo kikulu ni mukikulu kakatule ni zangu kila ni mukikulu kakati watuvana muwabonga muwasabi abyonso no obi tule ni yari la kabya kinzenza ko
Guna mudiho de fwani sansilo zako montango za uzi. Ngwilu mvu enkotolo mfu wena kalamu lutumu lako. Kondo kwa masaku ba. O tata kengele la bala bakoko kuna matondo mvutu. Madio.